Ja, tamassi tikilluaritsi. Ulluni siuliinut assingusumik maannakkullu ingerlariaqqinneq piffissami tulliuttumi suleqatissarsiorneq eqqarsaatigalugu immitsinnut qiviallattaanerput, ilissinnut qiviallattaanissaq piffissami tulliuttumi tusartussanngorparsi. Unnuk manna sammisassaq tassaavoq Alpha Leader. Ullumikkut sisamanngorneq aprili 27-anni aqagu ullunilu tulliuttuni pisussat aamma erniinnannguaq iserfigissavagut, ullut siuliini suut sammisimanerlugit aamma iserfigilaartussaavugut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq halv timep missarpiaa immiussineq ingerlakkumaarparput. Immiussinerup ingerlanerani apeqqutissaqarussi chatsikkut allassinnaavasi imaluunniit Messengerikkut aqqutigalugu apeqqutigineqareersinnaapput. Taamaattumik suli periarfissaqarpoq maannakkorpiaq suleqatigilersimasasi qummut suleqatigisasi uani takusinnaanngikkussigit allaffigisigit suli periarfissaqarneq peqataanissamut. Aallartereeraluarluta pissarsiassat annertookasiusinnaapput. Ullut siuliini sammisimasagut qiviarigutsigit, ataasinngornermiingaanniit nammineerluta aallartinnissatsinnut tunngatillugu sammisaqarnikuuvugut. Aqaguani aqutsisuunermut tunngatillugu sammisaqareerpugut. Ippassarlu eqqarsarsinnaassutitut qanoq aaqqissuussaanera, qanorlu eqqarsarsinnaassutitut pitsanngorsarsinnaanerannut aqutissagut aamma sammereernikuuagut maannakkut. Taakkua tamakkiisumik pingasut ataqatigiinnerat Alpha Leader, Beta Leaderillu itinerusumik iserfigissavagut, qanoq imaqarnersoq aamma takujumaarpagut. Aqagu Ultima Token annerusumik saqqummiukkumaarparput, immikkoortut marluk assigiinngitsut saqqummiinerit ingerlattussaassavagut aqagu. Siullermik Ultima Token nammineq sanallugu ingerlanneqartarnera, immikkoortullu aappaanni immiussineq unitsilaariarlugu suleqatissarsiornermut pissarsiarineqarsinnaasut aningaasartai iserfigikuttuussavagut. Arfininngorpallu ullaakkut Kalaallit Nunatsinni nalunaaqutarput malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Taanna mastermind neriuppunga aamma ilissi peqataaffigiumaarassi. Piffimmiingaanniit piffimut sammineqartartut assigiinngitsorpassuummata pissarsiassallu annertoorujussuupput. Tuluttut ingerlanneqaraluartoq piffissami tulliuttumi sammillattaartaleriarutsigu aamma kalaallisuunngortikkiartuarumaarpagut. Maannakkut sammisassarput iserfigiartoriartigu piffissamilu tulliuttumi imminut qiviallattaanissaq imminut tarrarsuutikkullu tarrarsuulluunniit atorlugulusooq imminut isigaluni qiviallattaanissaq piffissami tulliuttoq. Ilaatigut tupaallannartortalik iserfigilaartussaassavarput. Alpha Leaderi eqqarsaatigissagutsigu tassaasinnaasarpoq inoqummut isigineqarsinnaasoq ujarassuup qaaniippoq. Taamaattumillu immaqa inuk ataqqinartuusinnaavoq. Inuk ataqqinartuunermini assigiinngitsorpassuartigut peqqutilimmik Alpha Leaderit isigineqarsinnaavoq. Alpha Leaderi tassaaginnarpoq aqutsisuunermi allanut naleqqiullugu pitsaanerusumik inissisimasoq. Inuk isumassarsiorfittut aamma inissisimasuusinnaavoq. Piffissamilu kingullermi assigiinngitsunik inunnik taamaattunik takorluugaqartarsimagussi imaassinnaavoq Alpha Leaderit inissisimareersoq takusarsimassasi. Inuk sunniuteqartuuvoq. Inuk sunniuteqarsinnaasarpoq assigiinngitsorpassuartigut. Piffissap tulliuttup ingerlanerani assigiinngissutsit iserfigiartuleruttoriaratsigit takussavarput piffissami tulliuttumi uagut immitsinnut sorlermik takusinnaanerput annerujumaarnersoq. Immiussineq naammasseriarpat piffissami tulliuttumi aperineqarumaarpusi illit imminut sorlermik takusinnaaneruat. Taamaalillutit illit nammineerlutit siuariartoqqinnissarnut, ineriartoqqinnissarnullu aqutissatit aamma inissikkiartorsinnaammata. Alpha Leaderi aamma tassaavoq piffissami tulliuttumi iluatsitsilluarsimasoq aningaasaateqarlualersimasoq. Angusaqarluartuuvoq taamaattumik naatsumik oqaatigalugu. Taamaalillunilu piffissami tulliuttuni, ukiuni tulliuttuni, ukiorpassuarnilu tulliuttuni eqqaamaneqaatissamini assigiinngitsorpassuarni inissiisinnaavoq. Taakkua assigiinngissutai Beta Leaderimut, Alpha Leaderimut maannakkut sanillersuullugu piffissaq ingerlatilaartussaassavarput. Oqarnittut minutsit 30 tulliuttut missaanni Alpha Leaderi, Beta Leaderillu assigiinngissutai iserfigisaqattaarnerani neriuppunga allattaavissanngormat arlaannik pisiarisimassuteqassasusi. Immiussaq una aamma siammarneqarumaarpoq, uani peqataanngitsut aamma takusinnaaniassammassuk piffissamilu tulliuttumi sakkussat isigalugu namminerlu ineriartoqqinnissaq aallaavigalugu sakkussatsialassuusinnaavoq. Taamaattumik Alpha Leaderi Beta Leaderilu sanilliuteqattaarlugit ingerlatserusussaagut. Alpha Leaderi siulliussinnarlugu Beta Leaderimut ikaarsaartarumaarpugut. Alpha Leaderi ilumini aalajangiisimassusini allannguinermut ajorpoq. Allaat misigissutsikkut sunnerneqarsimagaluarluni. Misigissutsikkut sunnerneqartarneq piffissami tulliuttumi annertoorujussuuvoq. Alpha Leaderinngaanniilu sunnerneqarsinnaaneq annikitsuararsuuvoq. Taamaattumik Alpha Leaderi Inuk maannakkut takorloorsinnaaniassasoq tassaalertussaavoq assigiinngitsorpassuarnik allannguutinik takkuttoqaraluarpat misigissutsikkullu eqqorneqaraluaruni allanngujaattumik inissisimasuuvoq. Beta leaderiugunili misigissutsit aallaavigalugit allanngorartumik ingerlasuuvoq. Taamaattumik misigissutsinik aallaavigalugit piffissami tulliuttumi qanoq pisoqarnerissaa utaqqiuaannartarpaa. Qisuariarnerillu assigiinngitsut piffissami tulliuttumi beta leaderimut sunniuteqartorujussuusarput. Taakkuuppummi inuunerani annertuumik aqutsisuusut. Misigissutsit aallaavigalugit suna tamarmi ingerlasussaammat. Taamaattumik tusaasinnaasarput malillugu inuit assigiinngitsuit assigiinngilluinnarput maannakkut marluk tusaasinnaalereerpagut alfa betalu. Taamaattoq taaguuteqartiinnarpugut alfa leaderi tassaaginnartussaammat qaffasissumi inissisimalluni aqutsisutut inissisimasoq. Betalu tassaaginnarpoq appasinnerusutut inissisimalluni aqutsisuaqqatut inissisimasinnaasumik. Naggataatigullu ikaarsaaqqinngilaat taanna piffissap taassuma ingerlanerani eqqaasitsissutigeqqiinnassavara imminut qiviaqqajaaneq takkussinnaasussaavoq. Inuttullu nalilerneqaatitut isiginerusariaqarsinnaassuarsi ilissi piffissami tulliuttumi sakkussassinnik tunineqarnissartut, -nissatut inissisimanissarsi pingaaruteqarnerpaavoq. Tullianut ingerlaqqeriarutta. Alfa leaderit iliuuserisanik aallaavigalugit assigiinngitsorpassuarnik naleqassutsinik takutittarpaat. Taakkulu aamma oqaasinngorsinnaallugit. Naleqassutsini aallaavigalugu piffissamilu tulliuttumi oqaasiinnaannginnerannik aallaaveqartumik oqariartuuteqartuaannartarpoq. Iliuuserisaammat tassaasarput suut tamarmik piffissami tulliuttumi aaqqissuussaasimasut piffissaq tulliuttoq naleqassutsinik tassuunakkut takutissinnaasarpaa oqaasiinnaannginnami. Beta leaderip akerliani inuk oqaluttupilussuuvoq annerusumillu iliuuseqassanani. Iliuuserisartagaa tassaaginnarpoq qania aalaannavissoq. Piffissaq tulliuttoq iliuuserisartagai annikitsuararsuupput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi ineriartortumik inissikkiartussagaanni alfa leaderimut ikaarsariartornissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Taamaalilluta piffissap ingerlanerani takussavarput sorlermut ilissi immissinnut takusinnaanersi qaninnerunersoq. Taamaalilluta aamma ilissi pitsaanerusumik inissikkiartornissamut, inissinnissamut aqqutissarsi nassarisinnaaniassagassiuk. Alfa leaderip periarfissat ukkatarivaat. Periarfissanillu ukkatarineqarnermini iluatsiffissaqartuaannartut nalunngilaa. Aqqutissat assigiinngitsorpassuit periarfissaapput aporfissaanatik. Inuillu peqatiseralugit iniaqatiserisuuai. Taamaattumik inunnik allanik ikiuerusussutsinik pigiuaannarpaa. Piffissaq tulliuttoq alfa leaderit inississagaanni aporfiit assigiinngitsut aporfittut isiginagit piffissami tulliuttumi aqqutissamik nassaarniarfissatut isigineqartussaapput. Beta leaderiussagaannili inooriaaseq taanna atorsimagaanni ajornartorsiutit aporfiillu ukkatarineqartarput. Taakkulu annertoorujussuarmik utoqqatsissutit atorneqartarlutik. Aporfimmik naammattoorsigaanni utoqqatsissumik ujaasipallanneq inuup taassuma atugarisarpaa. Taamaattumik betamiissagaanni alfamiissagaannilu aamma assigiinngilluinnartuupput. Sulisinnaaneq eqqarsaatigissagutsigu namminersortutut eqqarsartuuvoq alfa leaderi. Namminersortutut inississinnaavugut namminersortuaqqatut imaluunniit namminersortutut suliffimmik pigisaqartut, namminersorsinnaassutsimik annerusumik pigisaqartuugami. Isumassarsiortuuvoq akisussaaffimmik tigusisinnaanermik nuannarisalik. Taamaattumillu alfa leaderip soqutigineqarnera piffissami tulliuttumi soqutiginarsiartuinnavittussaavoq. Beta leaderiussagaannilu sulisartutut eqqarsartuuvoq. Allanik tamanik kaammattorneqarnissaanut pisariaqartitsisuugami. Suliassanillu tunineqarnissaminut utaqqiinnartuuvoq. Nammineerluni akisussaaffimmik tigusilluni suliassamik aallartitsisinnaanaajuvoq. Taamaattumik betakkut alfallu imminnut ataqatigiinnerat aamma avissaartikkuminaassinnaasarpoq. Inuimmi tamatta assigiinngissutsigut tassani saqqummertuaannartussaapput. Inuit akornatsinni betaqartussaavagut aamma alfaqartussaavugut. Una oqariartuutigineqanngilaq piffissami tulliuttumi ilissi nammineerlusi alfamut tamassi inissinniartariaqartusi. Kisiannili tamatta immitsinnut pisariaqartinnerput piffissami tulliuttumi ersarissigaluttuinnartussaavoq. Alfa leaderi naatsumik oqaatigalugu imminut tatigisuuvoq. Suulluunniit suliarisinnaavai. Suliassanik assigiinngitsunik suliakkerneqaruni, suliassanik tigullugu pitsaasumik naammassisinnaavaa. Aalajangersimasumik nukissaqarpaluttumillu oqaloriaaseqartuuvoq. Taamaattumik alfa leaderip sunniisinnaanera inunnut allanut naleqqiullugu annertoorujussuusinnaavoq. Beta leaderip akerlianik Imminut tatiginermik annerusumik pigisaqanngilaq. Suliassallu minnerpaaffissaa aallaavigalugu suliaqarsinnaassuseq taamaallaat pigisarpaa. Naatsumik oqaatigalugu aamma nipaattumik oqaluttuuvoq. Oqaluinnartuullunilu nipaattumik oqaluttuulluni suliap minnerpaaffissaanaa naammassinissaata tungaanut suliarisinnaavaa. Taamaattumik inuttut imminut tatiginera appasittuararsuusinnaavoq. Alpha leaderi takorluugaliuvoq. Inuk assigiinngitsorpassuarnik takorluugalik. Tulluusimaarutigalugu tamani assigiinngitsorpassuarnik avitseqateqarsinnaasoq. Ungasissoq isigalugu eqqarsartuuvoq. Uungaralaannguaq isigisuunngilaq. Siammasissorujussuarmik isiginnittariaaseqarpoq. Taamaattumillu inuttut pisariaqartitagut amerlanerpaat tassaapput alpha leaderitut inissisimasut uani piffissami tulliuttumi suliaqarfigisatsinni. Inuillu taamatut nassaarisinnaagussiuk piffissami tulliuttumi ilissi ammaffiginissaa pingaaruteqartupilussuuvoq ilinniarfigisussaagassiuk. Beta leaderitummi inissisimagutta uungaralaannguaq isigaluta eqqarsarsinnaassuseqartarpugut. Assigiinngitsunullu tiguartiasuusinnaavugut. Soorlu assersuutigiinnarlugu arlarput pinnassimappat, oddsimi, lottomi, taakkununnga ingerlaannaalluta tiguartissinnaavugut. Taakkununnga taava saakkiartorluta. Alpha leaderiugaannili taakkua tusaasat tigoriarlugit una suliarisaq ukkatarisaq aallaavigalugu ingerlariaaseq piffissami tulliuttumi ukkatariinninneq ingerlanneqartarpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq piffissami tulliuttumi tassaaginnarpoq uagut suleqatigiit akornatsinni inuit alfatut inissisimasut kikkuunersut inissikkiartornissaat, betatullu inissisimasut aamma kikkuunersut inissikkiartornissaat, tamatsinnut immitsinnut pisariaqartikkatta. Tamaavissuaq assigiinnarsuarmik ingerlagaluarutta, suna tamaavimmi sukkasoorujussuarmik ingerlaniarsarilerpat, beta leaderertaqanngikkutta, unikaallanneqarsinnaanngikkutta-lu naammassinikkuntuukkunngi imaassinnaavoq amerlasoorujussuanngorsinnaasut. Taamaattumik piffissami tulliuttumi ilissi nammineerlussorlermi inissisimanissinni qiviaqattaaleriarussi oqimaannerpaaffia sumiinnersoq nassaarissavarsi. Betamut qaninnerugaa imaluunniit alfamut qaninnerugaa. Oqariartuutigineqanngilaq alfakkut pitsaanerupput. Inuttununa assigiinngissuterput piffissami tulliuttumi ersersinniarneqaannartoq. Ersersisassarput piffissaq tulliuttoq sakkussat atugassarigatsigu. Sakkussallu taakku pigileriarutsigit piffissami tulliuttumi suleqatigiinnerput suli pitsanngoriartarsinnaasoq tamatta nalunnginnatsigu. Suliaqarsinnaassuserpullu tamatta suli qaffasinnerulersinnaammat. Ilikkakkat assigiinngitsut ataasinngornerminngaanniit ullumikkumut ullunilu tulliuttuni sakkussat tigooqqakkasi. Ullunilu siuliini immiussat peqataaffigisimanngikkussigit neriuppunga piffissaq atorumaarissi ataasinngornerminngaanniit ullumikkumut immiussat tamaasa tullerissaarlugit isiginnaarsinnaallugit. Tassanimi takutinniarneqarpoq nammineerluni inuttut aallartinnerminngaanniit aqutsisuaqqatut inissikkiartornermi eqqarsarsinnaassutsip samminerani maannakkullu alpha leader beta leaderillu inuttut assigiinngissutaat maannakkut eqqartuleruttorpagut. Taakkulu tamarmik ataqatigiiffiat nassaarisinnaagaanni piffissami tulliuttumi alloriarfissaq annertoorujussuuvoq ilissi nammineerlusi pigilersinnaagassigit. Taamaattumik alfatut alpha leaderitut oqariartuutigiinnassavara. Annertuumik kaammattuisinnaanermik ukkatarinnittuuvoq. Piffissaq tulliuttoq aqutsinissamillu aqutsissanillu assigiinngitsunik pilersitserusuttuuvoq. Taannalu eqqarsaatigissagutsigu inuttut tamatta pisariaqartitagut tassaniittorujussuupput. Inuit piffissaq tulliuttoq ingerlanitsinni alfatut inissisimasut suleqatissat nassaarigutsigit uagut inuttut nammineerluta taama ineriartornissatsinnik aqutsissatsinnik nassaarfigisinnaavagut. Nassaarsinnaanerpullu immitsinnut qiviarsinnaanerminngaanniit aallaaveqartorujussuuvoq. Beta leaderitummi inissisimagaanni iluatsinnissaa pillugu imminuinnaq ukkatarisuusarpoq. Taamaattumik imminuinnaq inuit eqqarsaatigisut aallaavigalugu sulissagaluarutta piffissaq tulliuttoq ukkatarinnissinnaaneq killeqartupilussuusinnaavoq. Suleqatigiittullu ataatsimoorluta anguniagaqarsinnaagutta kaammattuinermik, ukkatarinninnermik, aqqutissiuussinermillu assigiinngitsorpassuarnik piffissami tulliuttumi pissarsiassagut annertuupilussuugaluarput. Taassuma tungaanut ingerlanitsinni aqqut takusinnaavoq inuillu ilaannut naatsukullannguusinnaalluni. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq: Uanga nammineerlunga sorlermi imminut inissisimatinnerlunga takusinnaavara. Taamaaligaannilu imminut takusinnaagaanni aqqutissat aatsaat takkussuutilersinnaapput. Beta Leaderitullu pissuseqaannavikkaanni uanga suut tamaasa ilisimareerakkit, ineriartoqqinnassagut ingerlaqqikkusunngilanga, taanna pissuseq atorneqartorujussuusarpoq. Taanna taama kingusinnerulaartukkut iserfigiumaarparput. Piffissaq tulliuttoq inuttut inissisimaneq aallaavigalugu kaammattuinermik ukkatariinninnermik piffissamilu tulliuttumi inuttut ineriartorneq ullullu tamaasa ineriartorfigiuaannartut Alpha Leaderip taamatut isiginnittariaaseqarpoq. Akerlianilli Beta Leaderitut suut tamaasa ilisimallugit misigisimasuuvoq. Allanilli ilikkarnissaminut ilikkarusussuseqanngilaq. Taamaattumik inuttut killiffiit assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi qiviallattaasussaavasi, piffissaq tulliuttoq qanoq ililluta ataatsimoorluta allorsagaqatigiilluta uani suleriaatsimi iluatsitsiartornissaq qaninnerulersinnaavarput. Qaninnerutikkiartornissaanut pingaarnerpaaq tassaaginnarpoq ulluni siuliini ullumikkullu sammineqartut assigiinngitsut taakkua ataqatigiissusaat takusinnaaleraanni sakkussat assigiinngitsorpassuit maannakkumut pigereerpasi. Sakkussat maannakkorpiaq tunniunneqartut annikitsunnguugaluarput alloriarnerujussuarmik tunniussiffiupput. Ilissilu taakkua apeqqutaaginnarpoq qanoq atorusunnerisi. Alpha Leaderita eqqarsarassi piffissami tulliuttumi aqqutissassinnik nassaarnissassinnut aporfinnassaartorasi aqqutissanik ujartuinermi sakkussanimmi maannakkumut ulikkaareerpugut. Mindseterput eqqarsarsinnaassuserput ippassaq sammereerparput. Eqqarsarsinnaassutit taassuma sanarfinerani piffissami tulliuttumi Alpha Leaderit eqqarsarsinnaanerput aamma qanilliartortussaavoq. Beta Leaderinngorsinnaanissaq piffissap ingerlanerani atorsinnaakutsoorparput. Taamaattumik naatsumik oqaatigalugu piffissaq tulliuttoq tassaaginnarpoq suleqatigiilluta una suliaq kikkunnut tamanut apuukkiartuaarnissaa periarfissarput taama annertutigisoq. Suliffeqarfiup Ultimap uatsinnut periarfissiissutaa taama annertutigisoq. Annerusumik nipaarsaarullugu ingerlatiinnarsinnaanngilarput. Maannakkuuvoq, ullumikkuuvoq, massakkoqqissaariuvoq, tamatta ataatsimoorluta siammarsaaqatigiinnissarput. Kaammattoqatigiilluni piffissami tulliuttumi ingerlasinnaagaanni angusassaq annertoorujussuusinnaavoq. Taamaattumik Alpha Leaderitut oqarfigissavassi imatut: Nukinguteqarluni aalajangiussimasumik malinnaasinnaanermut ingerlanissamullu siuttuuvoq. Taamaalilluni ineriartortuaannarnissaq aqqutissiuisuulluni. Tusaasinnaasarsi malillugu inuit taamaattut suleqatigiinnitsinni pisariaqartilluinnartuuvagut. Taakkuuppummi uagutsinnut siuariartornermut aqqutissiuussisussat. Taakkulu malikkutsigit piffissami tulliuttumi allornerit annikitsunnguakkuutaarlugit allorassaraluarluta piffissaq tulliuttoq angusassaq annertoorujussuusinnaavoq. Beta Leaderiuguttali nukinguteqarata ingerlassaagut. Aalajangiussanillu assigiinngitsunik malinnaaniarnerminik piginnaasaqarpallaanngilaq. Aalajangiussisimagaanni piffissami tulliuttumi anguniagassaqarpugut imannak pimoorussinavianngilaq. Alpha Leaderiugami pimoorussissaaq. Taamaattumik piumaffigineqarnikuunersi siornatigut eqqarsaatigissagussiuk anguniagassassinnik assigiinngitsunik aaqqissuussigitsi. Anguniagassallu taakkua ilissinnut aqqutissamik nassaarnissamik naleqqatut atorneqaannartussaapput. Taakkulu inissinneqarpata, anguniagassat tulleriissaarlugit inississorneqarpata, ullorlu suna assersuutigiinnarlugu Jade naammassinissaa ullulersiuk, tassanngaanniillu Pearlimut, Sapphiremut, ilaalu ilanngullugit piffissaq tulliuttoq anguminartunngorlutik takkussuutissammata. Ilissi eqqarsarsinnaassutsissi aallaavigalugu piffissami tulliuttumi sungiusarnissaa piffissaq tulliuttoq suliassaaginnarpoq. Suliassaq annertunngilaq, piumasaqaatit annertunngillat, inuttulli iluarusuffitsinninngaanniit illuarsinnaanerput ippassaq aamma sammereerparput. Iluarusuffimminngaanniillu illuarsinnaagutta tuluttut taasartagarput comfort zone. Taanna annertussitissinnaagutsigu piffissami tulliuttumi uani suleriaatsimi annertoorujussuarmik angusaqarsinnaavusi. Tamattalu ikioqatigiilluta anersaarlu ataaseq pigalugu ingerlagatta neriuppunga maannakkut ilissinnut tunniunneqartut sakkussatut tigullugit, aqqutissiuinermut sakkussatut tigullugit piffissami tulliuttumi alloriaqqissinnaanissarput takusinnaajumaarissi. Alpha Leaderi suleriaaseqarpoq innarligaasinnaanngissusermik annertuumik imalimmik. Ileqqorissaarnermillu imaqarpoq suleriaasia. Naleqartitallu tunngavigalugu iliuuseqartuaannartuuvoq. Taamaalilluni suut tamaasa taakku aallaavigalugit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik angusaqarsinnaavoq. Alpha Leaderillu pissutsimigut taamatut pissuseqarnermini ataqqineqarneq aammalu tatigineqarneq annertooq, annertuumik utertitsivigineqartarpoq. Akerlianilli Beta Leaderitut inissisimasut aqqutissat qaninnersiorlugit, oqinnersiorlugit ingerlarusuttuuvoq. Suut tamarmik sukkasuumik iliuuseqarfiginiapallattarpaat naammassiniapallattut illugit. Eqqaamasassarput tassaaginnarpoq suni tamanik oqinnersiorluni ingerlarusunnermini piffissami kingullermi naleqartitani ileqqorissaarnerlu annerusumik malinnaaffigalugit ingerlasinnaassuseqanngilaq. Taamaattumik angusassaq pitsaanerusoq angussagutsigu piffissami tulliuttumi naleqartitagut aallaavigalugit ileqqorissaarsinnaassuserpullu aallaavigalugu piffissami tulliuttumi innarligassaanngitsumik ineriartortuaannarnissarput nammineerluta aqqutissiuuttussaavarput. Taamaalilluta ullumikkut eqqartukkagut siuliinilu eqqartorsimasagut nammineq aqutsisutut ingerlasinnaanerput taannalu sioqqullugu nammineerluta aallartikkiartuaarsinnaanerput uani suleriaatsimi. Maannakkut ataqatigiiffiat naggaseriartortutut illugu ullut sisamassaat maannakkut ingerlavugut. Taakkulu kingumut qiviallattaaraanni immiussat tulleriissaarlugit isiginnaarsinnaagaanni piffissaqarfigalugit allattuiffigalugillu inuttut nammineerluni aqqutissat suut inissikkiartorneqarsinnaapput. Aallartikkiartuaarnissaq eqqarsaatigalugu ilinnut piumasaqaataasut annikitsuararsuupput. Piumassuseq soorlu aallartinnerit illit nammineerlutit inissikkukku aqqutissaq ajornanngitsuararsuanngortussaavoq. Tassanngaanniillu aqutsisuaqqatut akisussaaffimmi tigusillutit assigiinngitsunik tunineqaruit akisussaaffik naammassisinnaallugu. Pingajuattullu eqqarsarsinnaassutsimik attuumassuteqartut qanoq ilioruma assigiinngitsut iluatsissinnaavakka. Maannakkut tusaasinnaasarput malillugu inuit assigiinngitsuugatta betamullu alphamullu inississorneqarsinnaasut. Taamaalilluta ulluni tulliuttuni suleriaatsitsinnut annertoorujussuarmik sakkussanik peqalereerpoq. Aqagu saqqummiineq ingerlanneqariarpat piffissaq tulliuttoq ilinnut pingaaruteqartupilussuuvoq. Ukua ullut sisamat ingerlaneranni sammineqarsimasut uterfigalugit sakkussarneq ujaasiffigissagakkit suleqatissarsiornermi taamaalilluni ilinnut oqinneralaarsuanngortussaammat. Maannakkut immiussineq naammasseriarpat immitsinnut qivialaarluta sorlermi inissisimanerunerluta inissinniartussaassavarput immiussineq naammasseriarpat. Ilai betamiinnerussapput, ilai alfamiinnerussapput, ilai misigisimassapput qeqqarpiaaniilluni. Alloriarnissamullu pingaarnerpaaq tassaaginnarpoq tarrarsuut tigusuuseriarlugu imminut qiviarluni oqarfigalugu illit maannakkorpiaq uani inissisimavutit. Oqaluutissavarput tarrarput oqarfigalugu siuariartornissarput pissutigalugu piffissami tulliuttumi aajuku iliuusissavat. Iliuuserusutakka uanga ukuupput. Sapinngisamillu taakku tamaasa allattoqqissaarumaarpasi. Neriuppunga una saqqummiineq itinerusumik sammineqarsinnaagaluartoq eqqarsarsinnaassutsimik inuttullu assigiinngissutsigut itinerusumik sammineqarsinnaassammata. Piffissami tulliuttumi taakkua immaqa itinerusumik aamma iserfigisalerumaarput. Neriuppunga ullut sisamat ataasinngornerminngaanniit ullumikkumut sammineqartut illit sakkussarneq assigiinngitsunik nassaarfigiumaaratit. Piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiornermik annertuumik aallussiguit sakkussatit annertoorujussuit tassaniimmata. Pingaartumillu kalaallisut ilinnut tunniunneqartut piffissami tulliuttumi atorluarneqarnissaat kissaatiginartupilussuuvoq. Uani saqqummiussinermi suleqatigisat peqataasimanngippat una immiussaq alpha leader, beta leaderimut attuumassuteqartoq. Taakkununnga nassiuvoq ippassaq peqataasimanngippat mindsetsimut sammineqartoq immiussaq aamma saqqummereernikuuvoq, taanna aamma ingerlateqqissavat. Inuillu kaammattussavatit ataasinngornermi peqataasimanngippata nammineerluni aallartikkiartornermi piumasaqaatit suunersut aamma pinngitsooratik isiginnaassagaat. Aqutsisuaqqatullu marlunngornermi sammisatsinni eqqartukkagut aamma pingaaruteqaqqissaarmata taakkulu tamarmik ullut sisamat ataqatigiissaaqqissaarlugit aaqqissugaammata piffissaq tulliuttoq illit aqutsisuaqqatut imminut isigalutit taakkununnga ingerlatitseqqissaatit. Aamma killormut ingerlassinnaavat. Qummut suleqatigisatit saaffigisinnaavat. Uani peqataasimanngippata qummut suleqatigisatit saaffigikkit naatsorsuutigisimagaluarlugu ilissinnut qullasinnerulaartumik inissisimanera aallaavigalugu naatsorsuutigisimagaluarlugu takunissaat. Ullumikkullu peqataanngimmata immiussamik nassikutsoorsinnaavatit. Neriuppunga una immiussineq Piffissaq sivikitsunnguugaluartoq itisoorujussuarmik sammisinnaagaluarigut, qaapiaannartutut oqaatigineqarsinnaagaluartut piffissaq tulliuttoq eqqarsaatissannik annertuumik tunineqarputit. Neriuppunga piffissaq tulliuttoq peqataallattaalerumaartutit, toqqaannarmik peqataagaangatta pissarsiagut annertoorujussuusinnaapput. Aqagu immiussineq Ultima tokeninik nammineq sanaartornermik attuumassuteqartoq nutarterniassammat immiusseqqittussaavagut. Tallimanngornermi nalunaaqutaq unnukkut qulingiluanut. Immiussinerup immikkoortua aappaa siulleq naammasseriarpat aappaa aallartikkumaarparput, tassani suleqatissarsiornermut pissarsiarisinnaasagut. Maannakkut sakkussatsinnik pissarsiffigereerparput, piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik alloriarfigisinnaasarput immiunneqartussaavoq. Neriuppunga ulluni tulliuttuni peqataallattaartorumaarputit, aamma neriuutigisatta annersarivaat. Uani suleriaatsimi ingerlallualeriaruit iluatsitsilluarumaarputit. Qujanarlu malinnaagavit.